Nunarput takornarianut annikitsumik akitsuusiisinnaasariaqartoq Demokraatit sinnerlugit Inatsisartunut ilaasortaq Randi Vestergaard Evaldsen isumaqarpoq. Akitsuusiisoqassappalli takornariaqarnermut toqunartulersuinerussasoq sulisitsisuneersoq isumaqarpoq. Det er ikke en god idé. Isumassarsiatsialaanngilaq. Takornarianut akitsuusersuinerup assigiinnarpaa takornariaqarnermut toqunartulersuineq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup sulinissaanut tunngavigineqartussaq Naalakkersuisunit ullumi akuersissutigineqarpoq. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuarmi siulittaasutut eqqartuussissuserisoq Jens Paulsen Naalakkersuisunit toqqarneqarpoq. Aalisarneq pillugu Inatsisartut Inatsisaat 1996-imeersoq atuutilerneranit 13-eriarlugu allianngortinneqarnikuuvoq. Taamaammat paasiuminartumik ullutsinnut naleqquttumik aalisarneq pillugu inatsisiliortoqarnissaa pisariaqartinneqarpoq. Tassa aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup pilersinneratigut inatsisitigut sinaakkusersuinissaq siunertarineqarpoq. Pisuussutsinik atuinermut sinaakkutsinik unammilleqatigiinnissamik qulakkeerinninnermut aalisakkanillu pisuussutsinik atuinermi annertunerusumik naleqartitsinerulernissamut ataatsimiititaliarsuup suliassaasa ilagaat. Allarluinnarmut ullumi ulloq tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu arnanut ullorutinneqartoq. Arnat ulluanni naligiissitaaneq arnallu pisinnaatitaaffii immikkut ukkatarineqartarput. Nunatsinnilu kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortoqartarnera paquminartutut isigineqartarnera iliuuseqarfigineqartariaqartoq Kalaallit Nunaanni naligiissitaanissamut siunnersuisoqatigiit oqariartuutigivaat. Nunatsinni pinngitsaaliilluni atoqatiginnittoqartarnera ajornartorsiutit ilagivaat, ataguli kisitsisit qimerlooqqaalaariartigit. Atoqatigineqarnertik pillugu arnat pinngitsaalisaallutik atoqatigineqarnertik pillugu politiinut suliakkiissutiginnittut ukiut ingerlanerini nikeqarput. 2014-imi suliakkiissutigineqartut 132-upput. 2016-imi 151-iullutik, siornalu 2018-imi 156-iullutik. Pinngitsaaliilluni atoqatigiittoqarsimatillugu pinerluffigineqartut ilaat politiinut suliakkiissutiginnittarput. Nunatsinnilu kinguaassiuutitigut atornerluinerit pinngitsaaliinerillu nunanut allanut sanilliuttakkatsinni sanilliullugu qaffasissorujussuupput. Angut nuannersoq naapippara, kingornalu angerlarsimaffianukarpugut. Atoqatigiinnissamut akuersivunga, kisianni uannit angiulluangaatsiarpoq misilittagaqarnerulunilu uangalu tusarsimanngisaannakkannik takorloornikuunngisaannakkannillu piumalluni. Killissakka ingasappallaarujussuartumik qaangerpai. Arlariarlunga itigarteqattaarpara qiasorujussuullungalu. Una arnamit misigisaq naligiissitaanissamut siunnersuisoqatigiit pissarsiarisimasaat tigulaariffigaarput. Taamami misigisaqarnikut nunatsinni ikigisassaanngillat. Det, jeg kan se, det er, at 23% af de sager, som blev afgjort om voldtægt sidste år, det endte med en domfældelse. Så man kan jo sige, at Kalaallit Nunaanni kinguaassiuutitigut pinerliinerit nunanut allanut sanilliukkuminartunut sanilliukkaanni amerlasoorujussuupput. I forhold til sammenlignelige tal fra andre steder. Kinguaassiuutitigut atornerluinerit assigiinngitsut tamarmik katillugit siorna 2018-imi 436 nalunaarutigineqarput. Jeg tror, at det, der er værd at hæfte sig ved, det er, Maluginiagassaassuara kisitsisit aalaakkaanneri nunanut allanut sanilliullugit qaffasissorujussuummata. Pinngitsaaliinerilli ilaanai politiinut nalunaarutigineqartarput. Naammassimmat innangaannarpunga sinilernissaatalu tungaanut anersaartoornissara saperlugu. Atisalersupallappunga angerlarlungalu. Altså, voldtægt er jo en Pinngitsaalilluni atoqateqarneq pinerluutaavoq sakkortooq suliatsinnilu inituvoq. Imatut paasillugu pinerluut pimoorullugu misissuiffigisarparput. Isumaqarporlu tillinniarnermut pisuunnguutaasinnaasunullu pinerluutinut sanilliullugu pinngitsaalilluni atoqateqartoqarsimatillugu suliamut piffissaq annertunerusoq atortaripput. Taamatullu suliarinera sukkanerusarluni. Pinngitsaaliinerilli ilaanai politiinut nalunaarutigineqartarput. Kanngusoraanga pisuussutullu misigalunga. Ukiorpassuarni ilisimasimanngilanga pinngitsaaliineqarsimasutut pineqarsimallunga. Tassami uanga nammineerlunga angerlaqatigaara. Ulloq manna tikillugu pinngitsaaliissulluni nassuerutigissimassagaa ilimaginngilara. Ilisimatusarfimmi suliassuseq pillugu immikkut ilisimasalik Maria Katrine Poppel tamassa. Qujanaq. Tassa una pinngitsaaliinerit ikilisinneqassappata qanoruna iliortoqartariaqartoq? Uanga isumaga malillugu arnat pikkornerusariaqaraluarput killiliisinnaallutik. Taama illuatungaanik angutit pinngitsaaliisimasut kinguaassiuutitigut arnanik atornerluitutik. Taakkua parnaarutiinnarnagit imaluunniit anstaltimi inissiinnarnagit ikiorserneqartariaqaraluarput. Angummi taamatut ila ataatsimik innarliiguni ilaqutariit tamaavissuisa innarlertaramigit ilaqutariinneq nuannerunnaarsillugu immaqaluunniit allaat kinguaariit arlallit ajornartorsiuteqalersillugit. Taava una inuiaqatigiit tamaasa isigalugit qanoq iliortoqartariaqarpa? Inuiaqatigiinni oqallinnerujussuusariaqaraluarpugut. Aamma paasissutissat qanoq ukua ilinikkut ilaa soorlu pinngitsaaliinerit pisartut. Taavalu aamma soorlu statistikkit erseqqinnerusut. Takussutissaqartariaqaraluarput soorlu arnat angutillu immikkoortillugit ukiui tamaasa. Nalunngilara statistikkimi sulinermi ikikkaangata, qanoruna, animi ilisarnarunnaarsinniarneri ajornakusoortartorujussuaq. Kisianni taakkua imaat iluamik takusinnaasariaqaraluarpugut soorlu imaat misissuisartuninngaanniit. Taava una eqqaallatsiarpat angutit aamma taakkua pinngitsaaliisut ikiorserneqartariaqartut. Qanoq, qanoq? Immikkut uanga misissornikuusanni persuttaanermut tunngagaluarpoq. Kisianni tassani takusinnaavara soorlu meeraanerminninngaanniit isumaginneqarluarsimanngitsut aamma qaninnerusartut soorlu kinguaassiuutitigut innarlerneqarnissaminnut. Imaanngikkaluarpoq innarlerneqarsimasut tamarmik aamma taamaattunngortarmata kisianni amerlapput aamma taamatut ilikkarnikut. Taava naggataatigut uku arnat pinerluffigineqaraangamik qanoq iliussappat? Tassa politiit ukua statistikkami misissuataaraanni takuneqarsinnaavoq soorlu uppernarsaatit amigartut ila amerlasoorujussuusut. Taamaattumik taakku uppernarsaatit pingaarput. Immaqa aamma eqqartorneqarsinnaagaluarpoq ajornannginnerusumik ila politiinit saaffiginnissinnaaneq. Naluara qanoq iliorsinnaanersoq kisianni taannartaa aamma eqqartorneqartariaqaraluarpoq. Maria Katrine Poppel, qujanaq periarfissaqarfigit. Qujan illillu. Nuummi International Friskolemi atuartut oqarasuaammik angallattakkamik atuarnermi nalaani atueqqusaajunnaartut Nuuk Ugeavis allaaserisaqarpoq. Oqarasuaatit angallattakkat atuartut angajoqqaat ilinniartitsisullu ulluinnaani inituallaartut atuarfiup pisortaata Pilu Samuelsenip angajoqqaanut allaqqaarnermini tunngavilersuutigisimagaa Nuuk Ugeavis allappoq. Aamma Nuummi Hans Lyngep atuarfianni ukiuni arlaqalersuni inip atuarfiusup iluani mobileqqusaannginneq atuuttoq Kommuneqarfik Sermersuumi atuarfinnut ulluuneranilu neqeroorutinut pisortaq Jesper Madsen KNR-imut oqarpoq. Nuummi atuarfinni tamangajanni atuartut inimut atuarfiusumut isertinnatik mobilitik karseeqqamut ilisarpaat. Demokraatit sinnerlugit Inatsisartunut ilaasortaq Randi Vestergaard Evaldsen isumaqarpoq nunarput takornarianut annikitsumik akitsuusiisinnaasariaqartoq. Akitsuusiisoqassappalli takornariaqarnermut toqunartulersuinerussasoq sulisitsisineersoq isumaqarpoq. Isigisaq ima alutornartigisoq. Imaluunniit makku iluliarsuit qanimut takuniarlugit nunatsinnut takornariatut unnuisariaqaraanni taava unnuinerit tamarmik annikitsumik akitsuuserneqartalissappat. Taama Demokraatit Inatsisartuni ilaasortaatitaat Randi Vestergaard Evaldsen isumaqarpoq. Tassa uani tunngavigivara mittarfissualiornissamut sanaartornissaanut tunngasut massakkut piareersarfigisaleriartariaqaratsigit. Ilaatigut nunanut sanilliuttakkatsinnik takusinnaasaratsigu takornariaqarneq atasinnaasumik ingerlanneqarniassappat aamma arlaatigut akitsuutinik immaqa eqqarsaqqettariaqartugut. Randi Vestergaard Evaldsenimi Naalakkersuisunut paragraf 37 naapertorlugu takornariaqarnermut tunngasunik apeqquteqaateqarluni ilaatigut bilitsisinermi ataasiartumik annikitsumik akitsuusiisoqarsinnaaneranut tunngavilersuuteqarpoq. Taanna annikitsoq uanga isinni takusimasara 200 kroner missaaniippoq, annertunngilaq. Sulisitsisulli akunnittarfinnut neriniartarfinnut takornariaqarnermullu ataatsimiititaliaanni siulittaasoq allatut isumaqarpoq. Det er ikke en god idé. Isumassarsiatsialaanngilaq. Takornarianut akitsuusersuinerup assigiinnarpaa takornariaqarnermut toqunartulersuineq. Tamanna umiarsuit takornariartaatit ilaasuinut akitsuusiigaluarnermi takuarput. Ajornerulersitsivormi kingornalu akitsuusiineq allanngortinneqarpoq. Randi Vestergaard Evaldsenillu Helge Tangip susassaqartutut oqariartuuteqarnera paasisinnaanerarpaa ataqqinerarlugulu. Kisianni uanga politikeritut aamma pisussaaffeqarpunga nunarput illersorniassallugu uani nunatta pissarititai pinngortitarput aammalu takornariaqarneq atasinnaasumik ingerlatissagutsigu illersortariaqarlugu. Kisianni tassa takornariaqarnerulersitsiniarnermut akitsuusersuineq aqqutaassanngitsoq sulisitsisunit isumaqarput. Det er ikke den vej, vi skal for at få flere turister til landet. Maani nunatsinni takornariaqarnerulernissarput anguniarlugu tassunga ingerlassanngilagut. Takornariaqarnermik aallutaqartuusugut tamatta takornariat akiliisinnaassuseqarluartut nunatsinnut tikittarnissaat anguniarsimavarput. Tamannalu karsip immerneqarnissaa siunertaralugu akitsuusersuinermik kinguneqartinneqartariaqanngilaq. Allamik isertitsissutaasinnaasumik ujaasisoqartariaqarpoq. Susassaqartut soorunalimi peqatigalugit aaqqiisoqarsinnaavoq, aaqqiisoqartussaassallunilu allannguisoqassappat, taamaattumillu aamma Naalakkersuisunut ukua apeqquteqaatigivakka nunarput nunatta pinngortitarsua pissarititaat illersorusukkatsigit. Randi Vestergaard Evaldsenip ilanngullugu oqaatigaa Naalakkersuisunut apeqquteqaatini akineqarsimaleriarpata takornarianut akitsuusiisoqarsinnaaneranut siunnersuuteqassanerluni nalulersoqqikkumaarlugu. Aatsitassarsiorneq pillugu Canadami nittarsaassinersuup kingorna millioninik nalilimmik maannakkuugallartoq isumaqatigiissusiortoqanngikkaluartoq nunatsinnit nittarsaaseqataasut isumalluarlutillu angusatik iluarisimarpaat. Nunarsuarmi aatsitassat pillugit nittarsaassinerit annersaat PDAC Canadami Torontomi sapaatiummat ammarnersiorneqartoq qallunaat suliffeqarfissuanit Arktiske Råstofklyngemit ilaatigut peqataaffigineqarpoq. Nunatta aatsitassarsiornikkut siuarsarneqarsinnaanissaa PDAC-mi peqataanikkut anguniarneqarpoq. Naatsorsuutigisamik pitsaanerusoq, peqataaneq naatsorsuutigisamik pitsaanerusoq aallartitallu aatsaat taama amerlatigisut ukiut sisamassaannik peqataasoq Arktisk Klyngemi allattoqarfimmi pisortaq Mads Quist Frederiksen oqarpoq. Og der har været en helt anden stemning i år. Ukioq mannalu peqataaneq ukiunut allanut sanilliullugu allarluinnaavoq. Nittarsaassiviup ammarneranit inuppassuaqarpoq. Taamaammat Kalaallit Nunaannut soqutiginninneq assut nuannerpoq. Kalaallit sinnerlugit Danmarkimit nunatsinniillu aallartitat 70-it suliffeqarfinnit 36-ineersut saniatigut nunani marlunni ministerit kunngissarlu Frederik peqataapput. Kunngissallu nittarsaaffiup ammarlugu allunaasaq kipimmagu alutorineqarluarpoq. Kunngissap peqataanera soqutiginnittoqarnissaanut iluaqutaajunnanngitsoq Mads Quist Frederiksen oqarpoq. Det er helt unikt, at kronprinsen har deltaget i den her delegation i år. Kunngissap ukioq manna aallartitani peqataanera immikkuullarilluinnarpoq. Peqataanera aallartitat iluminni aamma Kalaallit Nunaata Danmarkillu suleqatigilluarnerannut pitsaasuusoq malugisinnaavara. Aamma nunani allamiut utaarsiassaqartitsiviini maluginiarneqarpoq. Aningaasaliisartullu kunngissap peqataanera maluginiarpaat. Nittarsaassinermi angusat nalilernissaat sulissiusippallaartoq Mads Quistip aamma oqaatigaa. Danmarkilli nunattalu akornanni suleqatigiinnermik nittarsaaseqatigiinneq pitsanngorsaataaqataasoq taassuma nalilerpaa. Innarluutilinnut inatsisissaq ukiumik ataatsimik kinguaattooqqasoq Inatsisartut upernaakkut ataatsimiilerpata oqaluuserisassat ilagaat. Inatsisissaq massakkut suliarineqartoq aqqutigalugu pisortat innarluutilinnut sullissinerat pitsaaneruleriartussasoq innarluutillit illersuisuata naatsorsuutigaa. Inatsisissaq ukiumik ataatsimik kinguartinneqarluni januaarip aallaqqaataani 2020-mi atuuttussanngortinneqaqqaarmat innarluutillit illersuisuata utaqqikatassimallugu uggornartoqartikkaluarpaa. Allanngortiterlugulu suliarineqarnera pissutaalluni inatsisissaq pitsaanerulersoq suliarilluagaanerulersorlu innarluutillit illersuisuat naliliivoq. Inatsisissaq suliarineqarnera kusanarnerusoq ilusilersornerat aamma atoruminarnerussasoq akisussaaffiit kikkut suna isumagissavaat ersarinneruleqqasutut isigilerparput, taamaammat aamma atuisussat soorlu kommunimi sulisut immaqa oqinnerusumik takkussaqalerput inatsisissami uani. Innarluutilinnut inatsisissami kommunit pisortaqarfiillu suliassaat ilaatigut ersarissarneqarsimapput. Tusarniaasoqarmallu tusarniarneqarluarsimallutik innarluutillit illersuisuat oqarpoq. Tassa oktoberimi tusaaneqarfiginiarneqaratta takkajaalaamik aamma uagut ilanngussivugut, taakkua ilanngussimasutut nuannaarutigivagut takullugit. Innarluutilinnut inatsisissaq marsip 22-ani Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinneranni siullermeerlugu oqaluuserineqartussaavoq. Soorlu uani takusinnaagissi piffissap imaalinerani Qaqortumi ulluni arlalinni sisoraatinik oqaluniulluni unammiffiusartoq ullumi aputeqarpallaanngilaq. Tamannalu pissutaalluni aqagu aqaguagulu takissutinut assigiinngitsunut sisoraaserluni oqaluniunnissaagaluit QSR-imik taaguuteqartinneqartut ukioq manna taamaatiinnarneqarput. Ukiut siuliini QSR qilanaarineqarluni peqataaffigineqarluartaraluarpoq. Aajuku ukiut marluk matuma siorna ulloq siulleq aallartimmata assilisat. Unamminerit ulluni pingasuni, tassa tallimanngornermiit sapaat ilanngullugu ingerlanneqartaraluarput. Ukioq mannamiillu ullut marluinnanngortinneqarsimagaluarput. Tassani peqataarusuttaraluarlutik suliffik aporfiulluni tallimanngornikkut peqataasinnaaneq ajortut peqataasinnaalernissaat ullut marluinnanngortinneqarneranut pissutaasoq QSR-imi aaqqissuussartuniit pissutaatinneqarpoq. Aasianni utoqqaat peqatigiiffiata arnat ulluat malunnartinniarlugu analerivissiortitsinissartik arnat ulluanni ingerlatissallugu toqqarsimavaat. Utoqqaallu analerivissiornertik qiorseriaqattaarnermik atorpaat. Tassaakua Aasianni utoqqaat peqatigiiffiat arnat ulluanni analerivissiorlutik qiorseriaqattaartut. Akornanniippoq Eva Rasmussen, Evalu aperaarput arnat ulluat qanoq isumaqarfiginera. Arnat ulluat aamma uanni pingaaruteqartarujussuuvoq. Inuusunnerugallaratta. Uanga aamma arnat ulluanni suleqataasarnikorujussuuvunga. Massakkut utoqqaligama utoqqarnut akulerullunga. Inuusuttut tamakkua massakkut ingerlataraat. Naja Brandt, utoqqaat peqatigiiffiani siulittaasuusarnermini arnat ulluanni malunnartitsisoqartarnera kingullertigut allannguuteqarsimasoq maluginiarsimava. Arnat ulluat nuannersorujussuarmik atorneqartarput siornatigut. Katersortarfimmi soorlu unnussiooqatigiinneqarluni, qittattoqarluni. Ullorsiorpasittorujummik nalliussaraluarparput kisianni ukiuni kingullerni soorlu malunnarsiartorpallaanngitsoq. Taamatut naapisimaarnerit akuttoriartortugaat malugisimavakka. Taamaakkaluartoq Eva Rasmussenip eqqaavaa inuusukkallarnermi nalaani arnat naligiissitaanissaannik suliniutaasarsimasut ullumikkut anguneqarsimanerat ersiuteqartoq. Arnat uagut nalitsinni 70-80-ikkunni, ullumikkumut naleqqutassaannginnami. Taava siumut pilersaarutigisarsimavarput siumut ingerlassagutta aamma eqqummaarinnerusumik arnat suliaqartariaqartut massakkut tamanna angugaat arnat massakkut allaat landstinginut, kommuninut tamakkununnga akisussaasunut massakkut tamakkua angunneqarnikuupput arnat tunuarsimaarunnaarlutik. Ukiunimi nutaanngoriartorfiusuni pissutsit ilorfaap tungaanut ingerlagaangata nuannaarutaasarpoq. Nuanneq. Tassa tamanna anguniagarput arnani. Taamaattussaagatta ila 50-ikkunni pissannginnatta ukiut nutaanngoriartorami. Nunarsuarmilu ullumikkut arnaqatit tamarmik eqqaamaneqarput. Ilisarisimasarpassuaqarpugut. Tamaasa ullumikkut pilluaqquttaarpagut. Silarsuarmi arnat tamaasa. Nunarsuarmi arnat tamaasa. Naggataatigut arnarpassuit sinerissamiittut tamaasa arnat ulluanni pilluaqqukkit. Sulilluarnissaannillu kissaallu. Arnat ulluanni uagut aamma maanngaanniit pilluaqqusivugut. Tamakkuuppullu marsip arfineq-pingajuanni nutaarsiassiissutigisinnaasagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.